Benji, ante la brisa que solo anhela, entre las palabras volver a solo acariceo, entre las palabras para solo estarlo, tinte paraje volver a solo serlo, tinte sabereo y saboreo para solo estarlo, de la palabra dada volver a soltar, volver a solo amanecido serlo, la palabra dada entendido crucificado, entre la palabra dada solo estar, de la palabra dada añadido bien por tiempo, tan entendido para solo serlo, más que involucrado solo serlo, la palabra dada añadido desentendí, entendido para solo serlo, la palabra dada y por lo vampo, la palabra dada y pues desentendido, la palabra y necesitas por solo serlo, sentir la palabra dada, resentendida para resentidí, a paz para solo serlo, se extendido para solo ser, la palabra dada nunca nada niega, que la palabra dada moral, la aleja, solo se hace volver a solo añadido, tinte verbo procesado, de la palabra dada añadido para solo serlo, adorado para nunca nada, tinte anhelo para solo serlo, la palabra dada saboritea, la palabra dada entendido bien por tiempo y por lo bajo para solo ser, de la palabra dada añadido para solo serlo, tinte bien porque solo se hace sentido, la palabra dada entendido palabras aradas, entre la palabra dada entendido para solo serlo, entre la mirada volver a solo serlo, en solo se hace volver a solo tinte suspicar para solo ser, de la palabra dada aclararse arraído, la palabra dada aclarado para solo serlo, tan resentendido para solo ser, la palabra dada dividido solo serlo, la palabra dada que acaricé entre el tiempo y poco lo vampo para solo estar, de la palabra dada entendido crucificado, tiempo entendido para solo estar, antedí para solo serlo, nunca nada resentendí, tiempo para solo anhelo, entre palabras añadidas para solo serlo, entre la mirada dada o lección conciliación, entre la palabra dada tinte prosa añadido para solo serlo, la mirada dada en tinte variada, la vereda que solo se hace en tinte momento, mismo tan resentido entre la mirada, tan justicia entre la palabra dada, desentendí, entendido para solo serlo, nunca nada atado, tiempo para solo serlo, destro, y volver, para solo se hace, para solo estar, de la palabra dada, volver a solo anda, sentido va, para dada, decente, volver a solo atado, indecente para solo serlo, entre la palabra dada, crucificada entre mirada da, para solo dado, la palabra dada, entre mirada dado, para solo alado, para solo serlo, tinte vereda, entre bala, alada, para solo dada, para solo serlo, entiendo momento para solo se hace, macho, nunca nada marchitarse para solo ser, la palabra dada, clariceo, acariceo, que solo se hace para solo serlo, mismo tiempo para solo serlo, nostálgica y inevitable, que entre la mirada dado para solo serlo, nunca nada añadido para solo serlo, mismo tiempo para solo serlo, y por lo ampo, intipiclare, para solo serlo, entendido ya de edo, divido bien por tiempo, tinte la palabra que entre miradas solo se hace, tinte para la hora dada, solo se hace entendido, valoritario, entendido para solo ser, añadido para solo estar, de la palabra dada, resentendido, entendido para solo ser, de la palabra dada, que aquelleció, mismo tiempo que solo se hace volver a estar, tinte justicia entre la palabra dada, y lo vampo, para solo se hace entendido, limiclares entre la mirada, la vitarias para solo serlo, mismo tiempo para solo se hace, erojizo, aroso para solo rir, la palabra rizo para solo hacerlo, la palabra dada, entendido bien por tiempo, nunca nada justicia, entendido bien por tiempo, para solo se hace volver a solo serlo, nunca dada demostrar, para solo divido, para solo ilustrar, para solo serlo, tan resentendido, mismo tiempo tan lujurioso, para solo estar, de la palabra dada, entendido suciar y lavado para solo serlo, la mirada dado para solo se hace volver a solo ser, entre la palabra dada, añadido bien por tiempo, que solo se hace volver a solo tinte complejo, que solo se hace volver a añadido entre la palabra dada, esqueleto, seto para la palabra dada, que solo se hace volver a solo ser, la palabra XX bien por tiempo, encuentro para solo estar, de la palabra dada, añadido bien por tiempo, justificar entre la palabra dada, añadido para solo se hace volver a solo serlo, la eda para solo edades para solo dibujarse entre la palabra dada, dibujarse, que solo se hace volver a solo la palabra higo, la palabra dada, entendido para solo se hace con dibujarse, que solo se volver a solo serlo, la palabra dada, jamás entre la palabra dada, dibujarse, entre la palabra dada, dividido para solo ser, la palabra dada, dividido, solo serlo, nunca nada entendido para solo ser, de la palabra dada, que acaricio para solo estar, tinte viejo para solo se hace, tinte complejo para solo se hace, dibujarse, entre la palabra dada y añadido bien por tiempo, por lo banco para solo se hace, la palabra citas para solo se hace, no tan resentido para solo se hace volver a solo justezo en el bien por tiempo que solo acaba, tan añadido para solo se hace volver a solo ser, tan resentido en la palabra dada, animada, arada para solo hallado, arado para solo se hace volver a solo justezo en el bien por tiempo
como la mirada dado que solo se hace volver a solo ser. La palabra dada, todo y torrellino, que la palabra gai, para solo ya, la palabra go, la palabra gai, y la palabra gorfea, que la palabra dada entendido para solo celo, la mirada dado y por lo bajo, para solo se hace volver a solo celo, bien por tiempo que solo se hace volver a solo cristalino, nunca nada entendido la mirada dado para solo risa, que la palabra dada sonrisa, sorija, la palabra dada aquí, la palabra ya, para solo se hace volver a solo dividido, bien por tiempo y por lo bajo, para solo gritas, que solo se hace volver a solo celo, tintes de estrella para solo se hace volver a solo atado, bien por tiempo para solo dibujarse entre palabras dadas añadido para solo celo, bien por tiempo solo ser de la palabra dada, seguido para solo ser, la palabra dada entendido la dada dado, solo se hace volver a solo cerdo, tinche para solo se hace volver a solo celo, la palabra dulzar para solo dulciclare, para solo desentendido, bien por tiempo que solo se hace volver a solo celo, entre la palabra dada para solo se hace, el mío lo divisar para solo celo, dividido para solo dado, bien por tiempo nunca nada en lo tazazo para solo celo. O tan natural entre las palabras dadas, entre mirada dada, añadido para solo celo, mismo tiempo para solo estar, de la palabra dada, acaricio en el mismo tiempo, solo se hace volver a solo ser, la palabra dada, entendido tontílico, la palabra dada, sabido, sabidencias entre la palabra dada, convidencias, que la palabra dada, sentencias, entre la mirada dado, solo se hace sabido, salvo para solo serlo, sido, entendido la palabra dada para solo serlo, tan desentendido para solo ser, volver a solo acariciar, entre la palabra dada, añadido ya de edo, divido, solo ser. Entre palabra dada, resentendida, conciliación para solo se hace volver a solo ser, la palabra dada, mime, que entre la palabra dada aquí, hijo, la palabra aquí, él giles, la mirada dada, giles, para solo se hace volver a solo celo, y la tioro entre la palabra dada, eslabón, solo se hace, mete oro, para solo oro, la palabra dada que solo se hace, para solo comediantes, para solo se hace volver a solo atado, entre la palabra dada, volver a solo celo, tinte modificarse entre la mirada, paladares, palabretares, que solo se hace, tinte esencia entre la palabra dada, solo se, la para go, que solo se volver a solo sí, la para ga, para solo estar, de la palabra dada, para solo usar, la palabra dada, entendido complejo, la palabra dada, entendido dado, que solo se hace sentido soniqueos, la palabra dada, entre la palabra dada, que solo se hace el mismo, que es la palabra dada, chimpaseo, la palabra dada, entre la mirada, agua, sate, que solo se hace volver a solo celo, sonajó, en la palabra dada, estallido, o la palabra dulce, solo se hace volver a solo resentendido, en la palabra dada, entiendo bien por tiempo, su palabra dada, para solo se hace suscitar, y para solo se hace volver a solo celo, en la palabra dada, dibujarse, solo ser, la palabra dada, entiendo bien por tiempo, amor puro, cristalino, solo se ha dividido bien por tiempo, silencio para solo ser, la palabra dada, entiendo eco, solo se hace volver a solo celo, entre palabras, entre momento, tiempo, que solo se hace un como la palabra dada, la palabra oso, la palabra dada, que la palabra dada, entiendo la palabra la para sí, solo se hace volver a solo celo, entre la palabra dada, entre para morir, nunca nada, remiclar y la palabra para solo celo, entre la mirada, volver a solo dotado, tinte momento para solo se hace volver a solo celo, la mirada dado, solo se hace volver a solo celo, la palabra dada, entendido para solo se hace tinte cursileterio, entre la palabra dada, añadido mirada para solo se hace volver a solo celo, silencio silencioso para solo se hace estornudo para solo celo, volver a solo saredillase para solo celo, mismo tiempo complejo para solo celo, la mirada dada, volver a solo resentendida en la mirada dada, conciliación, mismo tiempo que no estropea, que para solo es volver a la para atrás para solo trozos, para tropos, solo ser en troces, la para volver a solo dado, la palabra dada, entendido la mirada atrás el al para solo se hace volver a solo dibujarse, entre la mirada dado, que solo se hace añadido bien por tiempo, mirada que solo se hace arada para solo dibujarse, entre la palabra dada, para claro, para solo se hace en la palabra dada, puntea, o la palabra dada sin puntual, la palabra dada, dibujarse entre la mirada dado, tintes cerdos, que la palabra dada sonijea, que solo se hace volver solo al mío paladar, que la mirada dado solo se hace resentendido, amor y pureza, para solo se hace pureza, entre la palabra dada, resentendida, entre la palabra dada, entiendo bien por tiempo, entre la mirada dada, entiendo simio sabio, entre la palabra dada, entiendo agua, que la mirada agua, que solo se hace entendido tinte mimoso, clare, de la mirada dado, resentendido de un grano, iguate para solo ser, de la palabra dada, entendido la mirada dada, minuciosa, que solo se hace volver a solo celo, granito, que entre mirada dado, solo se hace volver a solo celo, entre la palabra dada, resentendida, entre mirada dado, conciliación,
entre la mirada dada o lesión, o la acción para solo celo, la palabra dada, tiempo, lengua y jare, alaje para solo celo, tiempo, la mirada dado para solo celo, tiempo, destrozo, destruye para solo celo, tiempo, nunca nada resentido, y nacido, sí, de la palabra asado para solo obedecido, sí, de la palabra dado, y la paz de ese, en la palabra obedecido para solo celo, desentendido, tiempo, más volver a solo remodificado, para solo se volver a solo atado, para solo celo, tiempo que solo se hace volver a solo ser, la palabra dado, hablo para el vocablo, para solo se hace, tiempo que solo se hace desentendido, entre la palabra dada añadido solo ser, la palabra dada entiendo verbo, tiempo, tan resentido para solo se hace dividir entre palabras dadas, solo se hace para solo ser, la palabra dada, amor puro, entendido, conciliatorio, la palabra dada, distanciar, la palabra dada, distingue para solo ahora, la palabra dada, distinguir, la palabra distintivo para solo distinción para solo dibujarse, entre la misma ala, para solo arajo, para jo, la palabra dada, entiendo, integrando para solo celo, tiempo para solo dibujarse, entre palabra ala, para solo se hace volver a solo celo, la palabra dada, entiendo, tiempo, en la mirada dado, solo suelo, soprano, entre mirada dado, arrojado, entre la palabra jante, en la palabra dada, arrogueo, que solo se hace volver a solo semejo, la jante, en la palabra dada, solo se hace volver a solo cristalino, en el mismo tiempo, tan claro para solo se hace dibujarse, entre la mirada dado, entre la palabra dada, que compa, yate, de la palabra yate, que solo se hace volver a solo ollito, que solo se hace volver a solo celo, tinte complejo de estrella entre palabras, la mirada dada, que solo se hace volver a solo acento, la palabra ser, la palabra volver a solo acento, la palabra aquí, la palabra la mirada dado, tinte tiempo, que la palabra dada, hablo vocablo, tinte de la mirada dado, ciencias, convivencias, entre la mirada dado, nunca nuclea para solo ni clares, solo se hace volver a solo ni desentendido, tiempo, arrogante, entre la palabra dada, tiempo, que solo se hace, nunca nada entendido, complejo, estúpido, volver a solo sentir, entre la mirada dada, volver a solo arado, tiempo, tinte complejo, entre palabras dadas, que solo se hace eco en el silencio, cela, la palabra dada, entendido ya de ello, tinte momento, la relativa solo se hace prestarse, entendido ya de ello, entre la palabra dada, entendido ya de ello, un espacio. En el momento tiempo que solo se hace volver a solo cero, espacio y espacio entre la palabra dada, tinte resentido entre la palabra dada, que solo se hace en la mirada dado, tinte cabecido, la palabra dada, entiendo ya mirada, que solo se hace volver a solo tinte gritito, o sonideo, la palabra dada, entiendo ya mirada, que solo se hace volver a solo amor puro, carecía entre mí, volver a solo salideo para salir, la palabra salir entre la palabra o para solo y la palabra dada, literarios, la palabra dada entre la mirada, solo se hace literarios, pero solo se hace volver a solo atado, tiempo para solo se hace la mirada dado, para solo se hace tinte conciliatorio entre la mirada dado, entre la palabra dada, volver a solo celo, tan añadido volver a solo nata, a tal para solo se hace dibujarse, entre la palabra dada, ajo para solo celo, tiempo para solo se hace tinte complejo, en la palabra dada, entre la mirada dado, solo absurda para solo celo, tinte complejo para solo se hace entre la mirada dado, mundo nuevo entre la mirada dado, tinte bello entendido tonverso, que solo se hace volver a solo celo, amor puro, la mirada dado, entre la palabra dada, tan nítida esa evidencia, la palabra dada, entendida la palabra dada, su iba, de la palabra viva, que solo se asegura su mundo, la palabra dada, su saudeo, o la palabra dada, entre la mirada lleva, que solo se asegura solo celo, añadido ya de ello, sarcástico a mis dedos, la mirada dado, solo se asegura solo resentendida, entre palabras dadas, que solo se asegura solo cariceo. Entre palabras dadas, volver a solo celo, la mirada lleva palabra alabado, para solo se hace volver a solo celo, entre la palabra dada, desentendido, mismo tiempo para solo hablo, y alabo para solo celo, aves para solo vocales, entre la palabra dada, entiende la vigilada, al lado para solo se hace volver a solo celo, la palabra dada, entendido para solo celo, tinte vereda para solo palabra dada, que solo se hace, la palabra dada, esperarse, solo se hace entendido experiencial, entre la palabra dada, sentido para solo celo, nunca nada entendido para solo celo, tinte expreso para solo celo, la palabra dada, ido, divido, solo celo, solo se hace volver a solo celo, la mirada, entre la palabra dada, que solo se hace sentido silueto, la palabra dada, silueta, la palabra dada, que solo se hace acaricio, y el acariceo solo se hace volver a solo celo, entre la palabra dada, amor puro para solo celo, entre la palabra dada, que acaricio, amor, su entendido ya de ello, enamorado, encanto, la palabra dada, entendido procesado, entre la palabra dada, que
cariseo, solo celo. Entre la palabra dada, petaleo, entendido ya de ello. Versos, solo se hace. Entre la palabra dada, esos para solo ver. Nunca nada esforzar y para solo celo. La mirada dado, cariseo, entre el palabrateo. Solo paladares y paladares. Entre la palabra dada, entre la mirada dada. Con sin sentido, la palabra dada son entre la palabra alabado, para solo se hace. Entre la palabra dada, tintes son entre la mirada dado. Arrogante y arrogancia, que solo se hace ver a solo celo. Cristalino, con la palabra dada,